Tignan mo to. To. Ha? Babain ko to. Kasi aray ko, magudulas pa naman to. Madulas to guys, madulas. Kahit low tide, ay, tribali. Tribali. Tribali guys, tribali. Good size, ang laki. Kaya yan. Fight. Agad dyan sa may ano. Plapla. Mamsa. Sa Ilonggo, mamsa. Grabe yun, laki. Good size. Malakas talaga siya. Lutang ka ngayon. Right. Oh, makawala ka pa. Babayin ko na guys. Kasi baka makawala. Laki. Laki. Woohoo! Guys, fish on na laki. Sabi ko sa iyo, di ba? Panalo. Ah. Mga 10 palad. Huli yan. Guys, tingnan nyo. Panalo ka agad oh. Good size ka agad ako eh. Guys, tingnan nyo. Oh, diba? Good size. Woohoo! Halak. Panalo. 5 grams to guys ang gamit. 5 grams na ating gamit na ultralights. Fish on. Dali na isa pa lang. Alright. Next balde. Rock.